mungkin At least. main at least. At least gue gak pernah dilabrak maknya temen kita waktu kecil. At least gue gak pernah dikatain bermata empat. At least gue gak pernah first date photobot. Gila banget itu baru kenal. At least gue gak pernah minjemin duit ke orang Yang baru dikenal. udah gitu banyak gak dibalikan. At least gue gak pernah main aplikasi dating. Bener jawab. At least gue gak pernah ditinggal cowok di tempat makan. At least gue gak pernah diputusin alasannya bosen. Oh my god. Lupa. At least mantan gue bukan anak sini doang. At least lingkungan gue nggak anak sini semua. At least gue kalau punya hubungan selalu direstuin. Sombong. At least gue nggak pernah minjem nama saudara cepat keluar sama cowok. At least gue nggak bohong sama mama gue. Ya bohong banget. At least gue gak pernah kecelakaan sampai gue trauma gak mau naik motor. At least kecelakaannya nggak sama. At least gue gak pernah sama sekali selingkuh. At least gue nggak masih. Sampai banyak pagi-pagi. At least kita punya pacar, tetap. At least gue gak pernah nabrak angkot. At least gue nggak pernah ada di hubungan toksik. Tetap. At least gue berantem nggak pernah bawa pisau. At least gue gak pernah mohon-mohon ke cowok. At least gue nggak nungguin cowok gue di depan gang waktu lagi berantem. At least waktu dulu gue nggak pernah tidur harus pakai baju tidur. Atau waktu kecil gue kesayangan kayak Kayak kakek nenek deh. At least gue gak pernah pipis di luar. at least gue gak pernah masjid. At least waktu ulang tahun gue gak diminta ceplokin telur. At least gue nggak lebih effort dari cowok gue. At least cowok gue kalau ke rumah gak disuruh baca Al-Quran. Iya itu bener. At least gue nggak pernah merasa di. At least gue gak backstreet dari orang tua. At At least least gue nggak cepuin dirinya sendiri ke pacar. At least gue gak pernah temen deket sama selingkuhan mantan gue. At least gue gak pernah ego sampai ke rumah saudara. At least gue gak pernah dijamret. At least gue kalau main gak pernah bawa adek. At least kita semua punya adik. Karena gue adiknya. At least kalau main gue gak pernah minta pulang duluan. Pernah gak sih? Pernah kali banget. At least gue pacaran gak dari kelas 3 SD. At least gue gak dewasa sebelum waktunya. Disuruh. At least gue gak punya mantan yang sama. At least gue gak pernah putus nyambung pas bulan Ramadan doang. Biar ada yang bangunin sahur ya. Nyari banget. At least cowok gue gak pernah nganterin temen cewek kita. At least kalau temenan bertiga nggak berantemnya ganti-gantian.